Croeso i Golwg ar y bai, eich synopsis gwleidyddol o hynt a helyntion Senedd Cenedlaethol Cymru. Byddwn ni'n holi ambell i Aelod Cynulliad, yn clywed am gwestiynau'r prifweinidog ac yn cael y clecs i gyd o wythnos i wythnos. Wel, y clecs o'r cynadledd y Ceidwadwyr ydy, mae yna llawer iawn eisiau gweld Andrew RT Davies i sefyll i lawr. Pam? Wel, mae wedi cael un cyfle ar etholiad, a dyma nhw eisiau rhywun arall yn y lle cyn yr etholiad nella i'r cynulliad. Wel, as Theresa May lawr i Abertawe, ac un o'r pethau ddod gyno hi ddweud oedd, da ni am trigro Erthygl 50. Pryd? Ar wythnos iddi Merchar. A pa ddwrnod ydi hwnnw? Wel, diwrnod pen blwydd John Major. Bydd o falch o'r present yna bydd. Rheswm arall i Theresa May ddod i lawr i Gymru oedd i lawnsio y fargen newydd, bargen dinesig bai Abertawe. Bargen rhwng Llywodraeth Cymru, Llywodraeth y Deyrnas Unedig ac ynghorau lleol. Ac y gobaith ydy bydd yna 9,000 o swyddi yn dod allan o'r peth. Wel, mae gen ni cynadledd ar y penwythnos yn Llandudno, a wrth gwrs ni wythnosau cyn ymgyrch yr etholiadau lleol ar draws Cymru. Felly, wy'n gobeithio, gewn ni gyfle i ddathlu'r hyn ni wedi llwyddo wneud yn ddiweddar dros Llywodraeth leol. Mae'r cellidebau wedi bod yn dyn iawn, ond ni wedi llwyddo cael y setliad gorau i Llywodraeth leol leni a'r flwyddyn cynt. Felly, wy'n gobeithio gewn ni gyfle i ddathlu a hysbysebu pobl o hynny. Bydd hynny'n gaffaeliad da i ni yn y gynhadledd. Wel, yn flaenoriaeth i yr wythnos hon yn y Senedd oedd sicrhau dadl ar yr economi las, a ni wedi cael hynny. Oedd yn dadl ddiddorol iawn, wnaethon ni gael cefnogaeth trawsbleidiol, nath y cynnig gael ei dderbyn gan y cynulliad, a pwrpas y ddadl oedd sicrhau bod gyda ni strategaeth ar gyfer yr economi las ar draws Cymru gyfan gwbl, a sicrhau bod ni'n gallu manteisio'r cyfleoedd sy'n dod o'n moroedd ni fel un o'n adnoddau naturiol mwyaf pwysig ni. Yr wythnos yma yn y gynhadledd, byddwn ni'n newid rheolau y Blaid Lafur yng Nghymru, gyda bod newidiadau sydd wedi digwydd yn y blynyddoedd diweddar. Mae hynny'n beth positif iawn. Yn y dyfodol, hoffen i weld aelodau cynrychiolwyr pleidiau lleol yn y Blaid Lafur yn cael trafodaeth a dadlau ynglyn â amcanion a nod y blaid fel plaid yng Nghymru. Felly bydda hynny'n gyffaeliad ni fel plaid. Fyswn ni hefyd hoffi gweld cyfle i ni fel plaid yng Nghymru ddatblygu polisi nid yn unig ar y faterion sy'n ddatganoledig fel i ni eisoes yn wneud, ond hefyd ar bethau sydd ddim wedi cael eu datganoli, oherwydd mae persbectif Cymreig gyda ni ar bethau heblaw i bod nhw wedi cael eu datganoli, a felly bydde fe'n bwysig yn y marn ni bod ni'n cael cyfle i drafod hynny fel plaid a i benderfynu'r math yna beth yn y dyfodol.